Ian Dadenggre constituency-ni ning·o donggipa rama ong·achim. Uan James-ni area ong·achim. Indita term gni nakingking Dadengo MLA man·pilgenchim ong·oba mamung dakchakataniko on·paja. Ian Abokgre song ong·a, Damalassim area-ni. Ba una agreba dingtang dingtang Dadenggre constituency-o skang ong·anggipa MLA-rangba gnangchim, uarangba saksaba dakchakataniko man·paja. Da·alo chinga sagipako hospital-chi ra·anga, Jengjal hospital-chi. Indake chinga walosa sokbapilenga, da·o mai baji ong·jok, mai baji ong·jok chan? 11. Oh, 12 baji. 12 baji da·o ong·pilaha, chinga 12 bajiona kingking ua rama chibol dakako dakrike dongenga. Aiao inmanpilani uan mandeni jatko mandeska chonikani aro ong·siatani gita ong·a. Unigimin mol·moliba namgni dongja. An·tang an·tangsa uandakgipa kamko chu·sokatna chadengna nangao ga·aka. An·ching an·tang chadengjagenchim ong·ode, sakgipinsa pangchakaigenchim ong·ode, sakgipinni dakchakanikode an·ching mamung saloba man·jawa. Unigimin songtangtang noktangtangko chel·chakna, maiba namgniko ra·banade an·tang an·tang, an·tangni bilko on·kangenbana, mikkang pa·na je problem-koba chagrongna, chadengchake dakrikode nambata. Ia nibo walgimik ong·na sipilengaha chinga dakrika, baita konta ong·engjok. Sagipara ja·chi re·nara man·jaenga. Gari dakrikenga. Walni 1 baji ong·piljok, man·jaenga. Bilongjok. Ong·aijokma? Dongkuenga. Chai. 1 bajiona kingking dakrikenga ua, sagipako hospital-chi ra·angachim. Aiao, re·bapilo da·o, nakingking dakriko man·jaengjok. Gari raman obostan dongsrangja. Agrejok.